hlub tuag li. Neb noj tsam qhov tsis tuag li. Nam yau quaj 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 quaj, tus ua neej txhawb nkeeg, nam yau hais rau tias, mas hais rau qhov yawg tsis lus saib nws li lawm. Kuv mas hais rau qhov yawg, mus deb npuas los koj yawg haj nram hlub ua ke, hais koj tes ib txwm, mas kev ib txwm ib txwm li ho tuav tes qhov tsawv li. Hais rau qhov tias, koj nam yau tas, koj twb saib koj nam yau lawm, es kuv twb mus kuv ib tug ne. Yog twb muaj luag ib tug lawm ces luag tsis yuav yus ces puas chawj, xyov yuav mus nyob twg. Tsis paub los tais, peb xuas dlub peb tsis paub los xyov li cas li tas. Yus tsis pum ces yus tsis paub ne. Ces yog yus tsis tau tuag, puab tuag puab ntxuv lawm ces yus tsis tau tuag ces ntshe puab twb tau mus thawj thab lawm ces yus mus ces yus puas mus ntshav tau puab ne? Ab, tsis paub li tas. Tsis paub qhov kov xuas dlub xwb tas. Koj kuv ntseeg has tas tam taag lug yeej muaj tas. Mas yuav yog puab txhob txawm mus thawj thab hu ho. Ntshe txug puab caij ces puab moog ne hos. Ntshe txug puab caij ces ntshe puab mus thawj thab. Ces ntshe yus moog ces yus mam mus thawj thab maim hos. Yog li hov xwb. Kuv has tas caum puas tau no mas qhov nuav kuv tsis paub, kuv tsis tau ua neeb ne. Kuv tsis paub kuv, puab has tas yog tuag ib yaam no mas has tsis ntswb no, ho yog tuag nyias yaam ces nyias mus nyias txuj kev no na. Yus twb yog laug lawm yus yuav tuag lawm ua sab ntev nyob, no kom txug hnub yus tuag ces yus mam ua ib sab moog. Txhob mus dai tuag, txhob mus haus yeeb haus tshuaj, txhob ua tej nuav hlo. Ua rau hov yus twb txom txom nyem no yus tseem yuav mus txob ua rau hov ces tuag mus kev huab txom nyem. Yog mas, yus tuag mob tuag ntxaaj yus mus txug mas yog tuab neeg dlawb huam, mas yus mus mas yus tag qa lag xwb os. Kom tseem mus haus yeeb haus tshuaj tuag, tseem mus dai tuag, qhov nam hov nyob qhov ntxeeg ntawm yus lub cev ub tsis nyiam hlo li tas. Luag tseem coj yus mus rau txim ob peb txheeb xyoo hab yus ua caag thev tau. Koj saib na, yawm Txhaj Lauj hab na, yawm Txhaj Lauj hab na, Nyaj Txoov, puab cov no tuaj tua tuaj neeg, yawm Txhaj Lauj mas Txhaj Lauj twb tua ob tug, twb tua ob tug, yog Nkaub tod, yog Nom Nkaub tod Tswv Lug na, yog Nom Nkaub tod Tswv Lug na, yog Nkaub tseem nyob Tub Ywb, tseem nyob Tub Ywb es tseem ua tsev peg ces ntshe twb muab Nom Nkaub tua tuag. Ces koj saib, Nkaub tug mas tus yeej has tas yuav lug nyob tom no ces ob tug tsis muaj tsev nyob ces ob tug lug nyob ntsaag kws, lug nyob ntsaag kws ntawm kws kuv na vauv tuam puab tsis peg lub nyuag tsev hov, yog kws ua rau lub nyuag tsev me me qaiv ntsaag su, ces lug nyob, tus lug nyob lub tsev ces tsaus ntuj ces yog ob tug mus pw tsaug zog lawm ces noog ces tshib nrov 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 tuaj ces, tshib nrov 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 tuaj ces yog ob tug pw hauv tsev, yog ob tug tsaug zog los, yog ob tug tsis tsaug zog ob tug tseem nyob nroo nuav has luag ces ntshe twb muab ob nag tua. Ces tuaj ces yog ob tug tsaug zog ces mus tua, mus tua tuag phom rau ob tug lub tsheb, mus tua huv nram tsheb, ces puab nug yog nco phooj huv nram tsheb ces cuab plag ces kev tum ces tshib nrov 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 tsov lawm. Mas Txhaj Lauj mas, nyob tug Txhaj Lauj mas Txhaj Lauj no noj nyoog mas, Txhaj Lauj mus ua los ces Txhaj Lauj, Txhaj Lauj ob cov nom tub ib nom ua Txhaj Lauj luag ne. Thaum mas ntshe yog nom vwg xwb. Peb ua tuab neeg nyob mas yus txhob ua sab phem tab hom.